Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. İş yerinde aşılama, Qırımda koronavirustan çıqış vaktsinatsiya başlandı. Tunç abide Qarasuvbazarda cemaat erbabı ve siyasetçi Abdureşit Mediyevniñ hatırası ebedileştirilecek. Olar sağlığımıznı qorçalaylar daimiy rubrikamızda Aqmescit rayonında yaşağan ve çalışqan ekim. Koronavirus yuqma hastalığı ve pnevmoniyalar ile hastalarnı tedaviylenmek içün yataqlar fondu 626 yerge eksildi. Bu aqta bugün koronavirus boyunca operativ ştabnıñ toplaşuvında Qırım Cumhuriyetiniñ sağlıq saqlav veziri Aleksandr Ostapenko haber etti. Qırım Cumhuriyetinde cenk veteranları içün gospitalde ve Zdravnitsa adlı balalar içün şifahanede yerleşken klinik kovid yataqları endi tolusınen boşay. Na segodnyashniy den dlâ leçeniya bolnych s novoy koronavirusnoy infektsiyay. Yañı koronavirus ve pnevmoniyadan tış hastalarnı statsionar şaraitte tedaviylemek içün 3364 yataq açıldı, şu cümleden 2449 yer kovid hastaları ve 915 pnevmoniyadan tış hastalar tedaviylenüvi içün. Umumiy gospitalizatsiya seviyesi bir afta devamında 60 adamğa eksildi. Qırımnıñ ayrı poliklinikalarında koronavirustan aşılamalar yapıluvı mayıs ayınace yazıldı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov çıqış vaktsinatsiyalarnı tezleştirmege tevsiye ete. Vot vıyezdı na mesto. Yerlerge yetip barmaq kerek. Donatılğan avtobusnı alıp, yerge yetip barasız. Böyle vaqıt aşılamalar o yerlerde yapıla. Soñki sutka devamında 319 adam koronavirustan tedaviylendi, kovid hastalığı 151 kişide tasdıqlandı. Umumen, Qırımda pandemiya başlağanından berli 32 yarım biñden ziyade adam koronavirus yuqma hastalığına oğradı, 27 yarım biñden ziyade kişi tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete. Sergey Aksönov cemaat toplanğan yerlerde maska taqmağa ve eki metrlik havfsızlıq mesafesini tutmağa emir ete. Qırımda çıqış aşılama brigadalarını öz işini devam eteler. Bugün tibiyciler İvan Ayvazovskiy ava limanına ve Qırım paytahtınıñ eñ büyük müessiselerinden birine yol aldılar. İmmunizatsiya bedava ve onı istegen adamlarğa yapalar. Qırımlılarğa aşılamalar yapıluvı aqqında bizim levhamıznı seyir etiñiz. Bronh, aqciger sistemasınıñ hronik hastalıqları, astma, bronhit. Aşlama bar, qalabalıq yoq. Ekim sıcaqnı, saturatsiyanı, qan basımını ölçey. İçki organlar işini diñley. Vucutta keskin hastalıq olsa, aşlama yapmağa mümkün degil. Bud to ORVİ. ORVİ ya da hronik hastalıq qozğasa, adamlarğa aşılamalar yapmaq mümkün degil. Ağır ayaqlı ve bala emizdirgen qadınlarğa, em de 18 yaşına yetmegenlerge aşılama yapıluvı yasaq. Sergey Babak, ava limannıñ hadimi, bağ sistemaları qullanuvını közete. Ayta ki, eger hastalanmaq telükesi olsa, bunıñ ögüni almaq kerek. Ekim aşlama yapmağa izin bere. Vaktsinanı eki sançınen yapalar. Başında birinci qısım, üç afta keçken soñ ekincisi. Haberlerde iç bir zararı yoq, deyler. Bir keden teşkeremiz, yaqınlarımız aşılama yaptırmazdan evel biz yapıp baqarmız. Sançı yapılğan soñ ekimler daa 30 daqqa devamında hastanıñ alını közeteler. Hadimlerniñ sağlığını qorçalamaq, ava liman reberliginiñ birinci yerde turğan vazifesidir. İstegen adam vaktsinatsiyağa yazıla bile. Böyleler endi 100 kişi toplandı. Hadimler içün oñaytlı grafik işlep çıqarıla, olarnı işten qaldırmamaq içün. Er bir hadim özü içün oñatlı vaqıtta kelip, aşılama yaptıra ve soñ yolcular ve uçaqlarnen çalışmağa devam ete. Şimdi aşlama kampaniyasınıñ qızğın deviri kete. Qırım paytahtınıñ eñ büyük müessiselerinden biriniñ hadimlerine ise tamam iş yerinde aşlama yapmağa imkân berildi. Yuriy Kolbasin de özüniñ ve yaqınlarınıñ sağlığını qorçalamağa ve aşlama yaptırmağa qarar aldı. Tezya ögünde qorqunçlı, aşılama yapqanda qorqu yoq. VDV ordusında böyle şiar bar, Bizden ğayrı bir kimse. Onıñ içün bizim işimizni bizden ğayrı bir kimse yapmaz. Menden ğayrı bir kimse menim kiçik qızımnı terbiyelemez. Hastalıqtan qutalmaq içün aşılama yaptırmağa qarar aldım. Vaktsinanıñ taşıluv ve saqlanıluv şartları ayırıla. Araret sıfırdan aşağı olmalı. Çıqış brigadası bu şartlarğa köre çalışa. Müessiseniñ 1,5 biñ hadiminden aşılamağa 400 kişi yazıldı. Мы к этой работе готовились. Biz bu işke evelden azırlandıq. Bizge bugün 150 doza berdiler. Bugün yarın aşılamalar devam eter dep belleyim. Er şey standartlarğa uyğun. Yarımadada çıqış statsionar aşılama noqtalarınıñ sayısı yaqın vaqıtta artacaq. Fevralniñ soñunace cumhuriyetke 84 biñ vaktsina dozasını yetkizecekler. Bir yıl devamında Qırım Sağlıq saqlav veziriniñ muavini Anton Leskovskiy aytqanına köre, Qırım sakinleriniñ 60 faizini aşılama yapmağa planlaştıralar. Küzde epidemiya mevsimi başlanğan vaqıt endi kollektiv immunitet şekillenecek ve iyi haberler çoqça olacaq. Lenuza Borseyitova, Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Arsen Fukala, Millet içün. Qırım Cumhuriyetinde iş adamlarına destekniñ umumiy kölemi 13 milliard rubleden ziyade oldı. Bu aqta bücet maliye investitsion ve bergi siyaseti boyunca komitetiniñ toplaşuvında haber ettiler. Fevralniñ birinden regional destek çareleriniñ ekinci basamağı başlandı. O bir qaç yöneliş boyunca amelge keçirile. Birinci nevbette bu qayta işlev istisalcılıqqa, yolcular toplaşuvı sektorına, şifahane, kurort ve musafirhane biznesine ait. Cumhuriyet akimiyeti bu cedvelni arttırmağa niyetlene. Bugün hostellerni ayırmağa imkân aqta söz yürsetildi. Çünki hosteller boyunca sıñırlanuvlar bitti. Olar bütün 20 sene devam etti. Deñiz taşuvlarda akvedler kenişlenilüvi ve ayrı ticaret saaları baqıldı. Bu sualler episi İqtisadiy inkişaf vezirliginen muzakere etilecek. Üç adam elâk oldı ve eki kişi yaralandı. İslâm Terek rayonında yol naqliyat qazası yüz bergenini ve neticede üç polis elâk olğanı sebebinden cinaiy iş açıldı. Qaza İslâm Terek Üsküt araba yolunda yüz berdi. Qazağa politsiyanıñ konvoy hızmeti arabası oğradı. Onıñ içinde dört uquq qorçalayıcı hadim ve taqiqat altında bulunğan kişi bar edi. Çetel arabasınıñ aydavcısı ayaqmaşinacınıñ ozğan vaqıtta politsiyalı arabağa uruldı. Evelki malümatqa köre, politsiyanıñ üç hadimi qaza yerinde elâk oldılar. Daa bir hadim ve vatandaş hastahanege yetkizildi. Şkoda arabanıñ aydavcısı ve ayaqmaşinacı da yaralandılar. Şimdi bu sebepten teşkerüv keçirildi ve onıñ ketişatı kontrol etile. İçki işler vezirliginiñ reberleri ve hadimleri elâk olğanlarnıñ tuvğanlarına teren taziyeler bildireler. Olarnıñ qorantalarına yardım kösterilecek. Qarasuvbazarda 20 asırnıñ meşur cemaat ve devlet erbabı Abdureşit Mediyevniñ hatırasını ebedileştirilecekler. Postament şeeriniñ merkezinde Lunaçarskiy soqağında peyda olacaq. Abideni ne vaqıt yerleştirileceklerini aqta Sultaniye Seytakayeva sorap bildi. Jurnalist, ülkeşınas, Pevadzeti, cemaat ve devlet erbabı Abdureşit Mediyevniñ abidesi yerleşecek yerni köstere. Şeerniñ merkezinde yer tesadüfen seçilmedi. Tamam bu yerde Vatan Hadimi adlı qırımtatar gazetası neşir etilgen basmahane yerleşe edi. Onı Abdureşit Mediyev çıqara edi. Bir yerde tipografiyası bar, bir yerde redaktsiyası bar. Onıñ içün bir yerde oña eykel, eykel, abide degil, eykel, eykel qoymağa isteymiz. Başladıq, şükür, ana. Abdureşit Mediyev 1880 sene fevral ayında Tavriya guberniyası Orqapı rayonınıñ Qaraca köyünde fuqare köylüler qorantasında dünyağa keldi. Amma bu al oña Aqmescit qırımtatar ocalar mektebini alâ baalarnen bitirmege keder etmedi. Tezden o Qarasuvbazarğa köçe ve anda ocalıq etip başlay. 1907 senesi Mediyev şeer yolbaşçısı vazifesini eda ete. Onıñ reberligi devirinde şeerde elektrostantsiya, medeniyet evi qurulğan ve suv yolu keçirilgen edi. Milliy mektep açıla. Bu yerde o rus tili ve edebiyatı fenlerden ders bere. Daa yaş olğanda Mediyev öz siyasiy faaliyetini başlay 1907 sene fevralniñ 7-sinde o Tavriya guberniyasından ekinci kere çıqarılğan Devlet Dumasına saylanıla. Ve Rusiye parlamentiniñ ilk qırımtatar azası. hatırası ola. V arhivных dokumentах пишется, что Arhiv vesiqalarında yazıla ki, onıñ iştiragınen bu şeer asırlıq yuqudan uyandı. Ve bugün bu şeerniñ merkeziy Lunaçarskiy soqağında meşur reberge nazariy şekilde abide tiklenilüvi, bu büyük iştir. Faal, maqsatkâr ve idareli. Postamentte Abdureşit Mediyevni tamam böyle taqdim etecekler, tam boyunca kostümde, başında milliy qalpaq, elinde de vesiqalar. В конечном итоге он будет Neticede o tunçtan yasalacaq. Eykelniñ yüksekligi eki 20 ve postament bir 80 metr. Demir beton granitnen qaplanğan. Teşkiliy komitet yaratıldı. Oña yerli akimiyetniñ vekilleri, faalciler ve cemaat erbapları kirdiler. Olar yardım sorap Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke muracaat ettiler. Endi olarnıñ ögünde büyük iş tura. Qısqa müddette Qarasuvbazarda semetdeşimizniñ hatırasını ebediyleştirmek kerek. Это, конечно же, вопросы Bekir Çoban-zade fondunen añlaştıq. Biz maliye ayırıluv menbaalarını belgileycekmiz ve memuriyet organlarınen işbirlikni men öz boynuma alam. Bu insannıñ ömüri tek 32 yıl devam etti. O 1912 sene verem hastalığından vefat etti. Amma Qırım tarihında büyük iz qaldırıp yetiştirdi. Bu şahıs aqqında hatıra yaşamaq kerek. Abideni avgust ayında yerleştirmege planlaştıralar. Safiye Şukurova, Sultaniye Sitakaeva, Maksim Golubev, Millet içün Qarasuvbazar. Eltigen qasabasında 1943 sene Eltigen desantı askerleriniñ qardaşlıq mezarına çeçekler qoyuldı. Hatıra merasiminde BTR-80 bronetransportörınıñ ekipajı iştirak etti. Tedbir nasıl keçkeni aqqında Davut Çakalov tarif ete. İgor Arhipov Eltigen desant ketişatında elâk olğan askerlerniñ hatırasını añmaq içün qorantasınen beraber Murmansk şeerinden keldi. Onıñ fikirince, yaş nesil ecdatlarımıznıñ ulu cesaretleri aqqında hatırlamaq kerek. Для того, чтобы наше поколение... Nesilimiz baba-dedelerimizniñ cesaretlerini unutmasın, olar ğalebeniñ müimligini añlasınlar dep, bunı keçiremiz. Bu tekrarlanmasın ve bunı iç te unutmamaq içün. Arbiy-tehnik cemiyet Saratov bölüginiñ iştirakçileri yanvarniñ 21 künü Saratov Taman Keriç Taman Saratov marşrutı boyunca yolğa çıqtı. Esas vazife Taman şeerine marşnen yetip barmaq. Soñ Keriç boğazında elâk olğan askerler hatırasına tedbir keçirmek. Olar 1943 senesi qışta Keriç Eltigen desant operatsiyasında elâk olğan edi. Вопросов нету, никаких не было, ни к технике. Tehnikağa suallerim yoq. Tehnikanı Saratovda azırladılar. Biz öz marşımıznen 1,5 biñ kilometr piyade keçtik. Keriç Eltigen operatsiyası Keriç ve yarımada tarihınıñ müim saifesidir. Çoqtan çoq asker elâk oldı. Amma olar aqta hatıra bugünki künde de yaşay. Davut Çahalov, Said Lilâyev, Millet içün. Yaş akem mektebi pandemiyanen bağlı devamlı toqtatavdan soñ yañıdan çalışıp başladı. Bugün 20-ge yaqın yaş arbitr mında talimat kursına keçeler. Olar em nazariy bilgiler alalar, em de beden ceetten azırlanalar. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Mektepke er yıl yañı talebeler kele. Şimdi kurslarda bulunğanlar arasında keçken sene oqup başlağanlar da bar. Pandemiya sebebinden dersler toqtatılğan edi. Olardan biri Sergey Lısenko. O, mında dostlarınıñ tevsiyelerinen keldi ve öz seçimi aqqında iç bir kere yazıqsınmadı. Evelsi, doğrusını aytsam, meraqlanmay edim, tek futbol oynay edim. Afsus ki, şimdi oynamağa imkânım yoq, onıñ içün özümi arbitr rolünde sınap baqmağa istedim. Mektepte dersler endi üç yıldan ziyade keçirile. Kurs em nazariy, em de ameliy bilgiler berüvden ibaret. Bir kurs 17 dersten ibaret. Oqup bitirgen talebeler beden ve nazariy azırlıq boyunca imtian bermek kerekler. Buña qoşma 11 metrlik yükseklikten uruvlar ya da o ögge ketken vaqıt bir qaç uruv. Balalarnı bütün memlekette belli futbol akemi ögrete. Yuriy Vaks birinci kategoriya arbitri. İmtiannı muvafaqiyet ile tapşırğan soñ olar bala gençler yarışlarında akemlik etip başlaylar. Soñ Qırımnıñ birinciligine keçeler. Eñ yüksek basamaq bu Qırım futbol birliginiñ çempionatı. Yaş akem mektebiniñ mezunları em de Qırım futbol birligi çempionatlarınıñ maçlarını keçireler. Olarnı Rusiyede studentler milliy futbol ligasınıñ oyunlarına celp eteler. Yaş akem mektebine oqumağa kirmek içün istek ve boş vaqıt olmalı. Dersler er salı ve cuma aqşam künleri keçirile. Davut Çahalov, Edem Sadikov, Alim Seydaliyev, Millet içün. Koronavirus pandemiyası siyaremizni qaplap aldı ve bu cenkte umumen bütün dünyada esas askerler qadınlar oldılar. Biz tibiycilerimiz aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Bugün sizni aileviy ekim Zarema Kamilovanen tanış etemiz. Hastalar onıñ zenaatı Allahtan berilgen deyler. Onen bir iş kününi Linoza Bırseitova keçirdi. Zarema Ametovna Sarabuz rayon hastahanesinde aileviy ekim. Poliklinika onıñ içün ekinci ev olıp qaldı. Çoq vazifeler nizamında beş adam yerine çalışa. Pandemiyadan evelki devirde de böyle edi. Koronavirus 28 yıllıq tecribesi olğan ekimni teşkermege qarar aldı. Yañı şaraitte yürek daa tez urula, er şeyni yapıp yetiştirmek, hastalarğa yardım etmek kerek. Amma böyle iş Zarema Ametovnanı qorquzmay. O, tıbbiyetke büyük sevgi ile keldi. Tap onuncı sınıfta oquğanda anam hastalandı, adiy bronhit. Men endi özüm diñlep başladım. Menim tizem ekim edi. Men onıñ yardımınen anama bir şeyler yazdım. Tibbiyetke yolum böyle başlandı. Tıbbiyciniñ işi bu tek aylıq içün çalışuv degil, bu em borc. 3000 hasta, olardan 350-si bala, olarnıñ sağlığını qayğırmaq onıñ boyun borcudır. Ekim bir künde yigirmişer adamnı qabul ete. Bundan ziyade olğan künler de sıq rast kele. Ağırlıqlar aqta aytılmay, olar tez unutıla. Hastalarnıñ teşekkürlerini eşitmek eñ esasıdır. Böyle minnetdar hastalardan biri Oksana Fedoroviç. Endi 20 yıldan berli Zarema Ametovna onıñ ailesini tedaviyley. Olar içün bu qadın, beyaz halatlı melek. O tek ilâclarnen degil de, öz merametli yüreginen, göñlünen, ellerinen ve közlerinen şifa bere. Siz onıñ közlerine baqsañız, bir şey aytmaq bile kerek olmaz, o közüñizge baqıp, ne yeriñiz ağırtqanını añlar ve doğru qarar alar. Hastalar baqıluvı, tedaviylev shemaları ve tek bir rica, özüñizge mıqayt oluñız ve hastalanmañız. Tek kabinet yanındaki şamata tınğan soñ ekim raatlana bile. Hastahaneden tın dünya bütünley başqa körüne. Er kes sanki yavaş qıbırday. Zarema Ametovna ise evelki kibi aşıqa. Sarbırma, qabaq burması, potom köbeteler yapaman, sarma saraman. Tak aş pişirip, qorantamı quvandıraman. Evde de yüzünden tebessüm silinmey. Merametli, qorantasını candan sevgen qadın qoqulı qave pişire. Bundan soñ lezetli aqşam yemegi, sofra donatıla, aileviy subetler alıp barıla, amma iş aqqında fikirler bir yerge coyulmay. Men öz işim aqqında tarif etem. Mına böyle hastalarım bar, em yahşıları, em de arsız soyları. Er birine yol tapam. Evde ne yapmaq, nasıl ilâclar içmek kerekligini añlatam. Öz qorantası içün Zarema Ametovna er bir işte ibrettir. Onıñ qızı da tıbbiyci, bala yuqma hastalıqlar hastahanesinde çalışa. Onıñ içün tıbbiyet aqqında subetler alışıqlı şeydir. Qoranta başı Nariman İsmailov ise böyle ağır işke büyük ürmet ile baqa. O, hastalarğa pek kerek olğanını añlay. İşten kelgen soñ da o telefonı tınmay, gece-kündüz zvonit ete o telefonı. Adamlar zvonit eteler, yardım et dep. Saat ekide de zvonit etse telefon, çapıp bara hastalarğa. Mına şimdi de, mına şimdi kak raz zvonit eteler, kene de çağıralar. Ne oldı, bir yeriñiz ağırtamı? Şimdi on-on beş daqqadan soñ men sizge kelip yeterim. Gece, kündüz, ne vaqıt olsa bile özüni ayamay. Tez ve büyük sevgi ile o yardımğa aşıqa. İçtimaiy ağlarda Zarema Kamilovağa teşekkürler bildirgenler biñlerce. Hastalar oña sabır ve sağlıq tileyler. Sağınmay oturıñız, şimdi men kelerim. Lenuza Börseitova ve Asan İbragimov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.